Keere layidhinoonni ayirradda daa''ataanonke, tini Sidaamu Miidiyu Neetworkenni ki'ne bayi'litanno SMN wosincho yaamantawo qixxaawonkeeti. Anfummonte gede konni albaannino SMN wosincho yaamantawo qixxaawonni yannate hajubba aana babbaxxitino wosinna, loosu sooreeyyenna ogeeyye koyisatenni addi addi mashalaqqe ki'newa iillinshanni keeshshinoommo. Techorano mittu wosinchi hee'rawonke. Kuni wosinchinke ki'newano hawamino wosincho dikkino. Addinni konni mittu diri giddo koroonu dhibbi kalqete deerri kalaqamasinni hattono Sidaamu Sidaami giddono kuni dhibbi leellasi harunse tenne koroonu xisso daafira addi addi mashalaqqe ki'newa iillisha keeshshino. Techorano konni wosinchinke ledo xaa yannara koroonu xisso kalqete deerrinni noo deerra Sidaami gedeno ma deerrirano loonsanni hee'noonnihu gargarooshshu loosino maati? Konni albirano maricho assa hasiissanke yitanno hajo aana hasaambeemmo. Wosinchinke Dokter Maatte Mangasha yaamamanno. Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Dagoomu Fayyimmate Inistituute Qara Dayirektereeti. Woshshattonke ayirrisse mashalaqqe aate istuudiyonke geeshsha dayotto daafira addinta galaxxeemmo. Anino lowo geeshsha galateemmo. Hasaawanke hanafate geeshshira tini koroonu xisso kalqete deerri kalaqantunkunni hanaffe xaa geeshsha anfummonte gede haammata gawajjooti iillishshinohu, haammata millimmo ittissinohu, miinju aana poletiku aana jawa mitiimma iillishshanni noona hanni haransine xaa geeshsha iillitu mitiimma haransine kayinsummoro kalqete deerri. Danchaho xaa geeshsha xa tini xisso kalqete hanaffu yininku xa mitto dironna mitto agana iillita geeshshaati iillite noohuna konni mittu diri giddo Xa xibbenna mitte miliyoone ale ikkino manni amadamino gedeeti noohu. Kuni shotu gede la'nanni kiiro di''ikkitino. Hakku giddono lame bixxille lame ikkitanno lame bixxille lame miliyoone ikkitanno manni lubbonsa hoogino yaate konni xibbina. Tini lubbo hooga yaa kageeshshi konni xisso korkaatinni lame bixxille lame miliyoone yaa Kowiicho mitu mitu qoqqowi giddo mite mite zoone manni mittee goofino yinanni geeshsha ikka dandaanno. Reyaanni noohu mulenna mittu mittu qarqarira ikkinokki daafira leella hoogana kayi wole gobbaadi gobbara kuni manni mittee hee'raahu, mitte qooxeessira hee'raahu, mitte olliira woyi mittu qoqqowira hee'raahu mitteenniiti lowo geeshsha goofayi noohuna. Kuni lowo geeshsha jaddote woyim daafuro lowo geeshsha iillitino qarraati yine mannu lubbo hooga jawate yine kiirrara dandiinanni. Wole miinju widoonnino duuchare kayisa dandiinanni yaate. Mannu dadda'laa gari fule dadda'la hooga, dodamaawa dodame loosira hooga, eo gobbate daggaati, turizimete kayisa dandiinanni, ispoortete kayisa dandiinanni. Babbaxxewo gari daggaati eono, babbaxxewo wido mannu hatteera afi'rawo miinjuno kuni miinji nigde cufamate, hodhishshu cufamate, hodhishshu ajatenni hallanshoota e'awo eono ikkito mootimmate e'atano ikkito gaamote hallanshe gamba yee loosawo mannirano e'aati ikkito miinju garino tini tenneeti yine kiirre gundayikki qarri iillino yine kaysa dandiinanni. Poletiku widoonni la'nummoro haranchu gobbanke ikkinore kaysa danchate. Lawishshaho doorshu ikka noosi konni koroonu xisso kaeenna seedinsoyi yanna badhera qolle goshoonshoyi gedeeti noohuna kuni haranchu kaysa dandiinannireeti yaate. Lowore loosa dandiinannire, lowore assa dandiinannire konni kainohunni goshoonshoyi yinannita kaysa dandiinanni. Di poletiku, di miinju, di dagoomaame heeshsho callaraati iillinohuna ayyaanaame heeshshora umosi lowo qarra iillishino yinanni. Lawishshaho amma'note minna lowo geya cufantawo gede ikkino. Mannu minesi keeshshawo gedenna mannu xaade maga'nanno gedeno assinoyi ikkawo gedeno ikkinona kuni xisso iillishshori duuchu gari kayisa dandiinanniho. Duucha xawishshano afirino duuchu garino laa dandiinayina loworeeti iillinohu yine gawajjo kayisa dandiinanni. Hatti gawajjo xaano uurritinoha dikkino, xaa yannarano suffanni no yineemmota kayisa danchate. Xa lawishshaho rosu mine cufatenni babbaxxino wona yineemmo dagoomaawe, poletikaawe nna miinju qarrino iillino. Rosaano rakke rosse ka'e gobbansarano uminsarano afidhanno buqqeenni egennonni dagateno gobbateno abbitanno jirono hattino gattino yine kayisa dandiinanni. Mine keeshshansanni xa mito mitowa baadiyyete Hexxo mudhite ka'e mitu adhamaa wido, mitu babbaxxewo garira iillaa gido, mine keeshshatenni mineenni umosinni meentenatensa gawajjaari hattoori nafa iillewo gede lowori kakkayisa dandiinannirona lowo gawajjooti iillitewo iillite sa'ewono xaano tini huluullo sa'e gooffewota dikkitewo xaano huluullissanno yinannitaati. kayisateetina gawajjo kayi jawate yinayita kayisate. Ishi kuni dhibbi xaa yannara kalqete deerrinni ikko gobbanke deerrinni noo deerra ma garinni xawisa dandiinanni? Kuni xisso xa kalqete deerrinni xaano suffa no yineemmota kayisa danchate. Togo yineemmo woyte wole gobba xa lawishshaho Awuroppu gobba kayisa dandiinanni, Ameeriku gobbuwa la'a dandiinanna tenne gobbara xisso haaro gariiti wirrite sirtaa noohu yaate. Sira calla ikkikki barru amadamaa manninna barrunni lubbamaa manni kiiro luphitanni leeltaa no. Kuni mittu korkaatinni albaanni mannu mine keeshshaa gede, hodhishshu uurraa gede, iima ayyarete ha'nayihuno ikko baattote widoo ha'nayi hodhishshi uurraa gede, sagalete mini cufamaa gede, mannu gamba hee'raakki gede assinoyere mereero woyyaawa leelteyo yine agurate gedeeri leellino yaate. Mittu garinni tini fayya seeda dirooti adhiteyohu yaate. Basho fayya rakke ka'e ikkeyo yannara leelta hakku gedensaanni agurte ba'a gedeeti noona tini seeda yanna adhase korkaatinni mannuno caaccaawanna daafuraa gede ikkeyo yaatena. Konni kaeenna mittu hakku gari layinkita xisso tini dagoomu giddo seeda yanna adhase qarri mittu maati haaru sirchi kalaqamaa gedeeti assiteyo yaate. Togo yeemmo woyteno dhibbu bisu rosa konne biso rosiro tini vayrese kalaqamunni bashono wole vayreseno hattoo amanyoote afidhino yine kayinsayina giddo yaa mannu bisi rossuro bisu hakkoye rosaha ikkiro wolu sirchinni xaadde daggaa yinayi koye Ingilizete afii muteeshinete yinayi ninke garina hatto ikkite umose ortese suudese soorrate gade no. Tenne gade kainohunni kuni haaru sirchi dayino yaate. Kuni haaru sirchi dayinohu tenne gobbuwara leellasenni lowo mannira taraawate kaayyo abbitino injo kalaqqino. Anfummonte gede Wodiidi Afrikiranna Ingilizete yinanni gobbuwara tini xisso balaxxe leellitino. Xa tini leellitino yinanniti sajjoo ajjinokki gobbara iillite noo gedeeti xa techo geeshsha noonke mashalaqqe leellishshannohu. Tini sajjoo gobba Awuroppu, Iisiyu gobba, Ameeriku gobbuwa baalanti tenne xissonni amadantanni nootaati leella. Afrikuno wona kayinsummo gede umo mitte gobba Afrikuute wole gobbarano xaano Afrikuurete iillino gedeeti macciishshinanni hee'noommona kuni xisso wirri yee haaro gede ikkite kalaqama mittu garinni suudise wolu manniwa albi sirchinni roore taraawate injo heedhino daafira rahe rahe mannu amadamatenna duuchu manni mitte hige amadamate reyate kaayyono hakko gari lexxitanni noo kalqete deerri yinayita konni gari kayisateeti. Gobbanke deerri la'nummoro xisso mittu garinni barru barru assinanni buuxo aja agarantino gede heedheenna beroo la'nummoro teyo assine buuxono lexxitanni noo daafira mannu kiirono amadaminohu bashoonni lexxalla harano aja harano dikkino yaate. Baalunkuno woyyaawe kae gatino yine didendayi. Hakkii saeennano quuxxote giddo woyi kaa'lo hasi'rawo manni kiirono la'nummoro lame xibbenna sajjuu manni aleeti xaa yannara gobbate deerrinni tenne kaa'lo hasi'rawo anganke noohuna. Konne la'neemmo woyte reyanno mannino wo'mu dibaino reyaannilla no barru lamu ontu tonnu togoo gari reyaanni no. Kuni leellishahu xisso xaano lexxitanni noota taraawono lexxitanni noota mitto ragaanni kayinni dagoomu giddonna manninke giddo xibbu lexxi kiiro xibbu qarra abbi kiiro wole gobbara togoo qarri iilli kiiro taaga ninkewa didaanno yinanna dayi shaanno dishaanno yinanna shii qarra dituga yinanna qarru dayi hakkunni la'ne ka'ne te'ee gobbara leellanno ninkewano daanno daafira hakku gari la'ne qoropha hasiissanna qoropha hoogate xisso xaano lexxitanno yineemmota kayisateeti. Sidaamu geeshshi noore xaphishshu kayisate geeshshira qoqqowu baalanta qoqqowu ledonna Addis Ababu katami ledo heewisiinsummoro Sidaamu ontikki deerriraati leellahu lowo manni amadamatenni. Kunino mitto gari buuxo assinoyihunna mitto woyte reqecci yiinohu ayeeti yinayita hedote giddo worre ha'nanna ikkaana. Kunino lowo kiirooti. Mitto garaanni quchuminke Hawaasi quchumi lowo manni amadame leellowa ikka lowo manni daannowano ikkate konni quchumi giddo hee'raa manninna daanno manni qorophote aana assa injonna hakku gari assa sharro ajjuha ikkiro lowo manni gawajjamaa gede hakku gedeerino qarruno hakku gede daanno gede ikkate amanyooti leellino. Xaphishshu xisso lexxitano xaa yannara kayi buuxo assineemmori dibati'rawo. Kunino xissamiwa malaate leellishe owaantete afi'rara fayyimmate uurrinsha daannoha calla hakkuyi aana illacha tunge loonsanni hee'noommo daafira dagooma basho gede baalanka e'ne ka'ne akeeka haa'ne buuxo assineemmokki daafira dhibbu ajinoha lawara dandaanno. Xa annu annu basenni haa'ne ka'ne buuxa assinoommero amadamino manni leellate kaayyo lowo geeshsha luphiimate yine adha dandiinanni. Hakku garino leellanni no. Mito woyte seeru seejjora yine ka'ne poolisete keeshshiinshayiwa basera keeshshiinshoyiwa haa'ne la'nanni woyte hakkii umisi amadamino manni leellanno. Hakku dagoomu giddo fulino mannaati yaatena konne la'neemmo woyte xisso xaano lexxitanni nootalla leellishawo yinayita kayisateeti. Roore yanna gobbate deerrinnino gawajjamaa manna kaa'lino hakkoye illacha assine loonso yinanniti noo daafira ninkeno hakku gari loonsanni hee'noommo daafira barru buunxeemmono woffi yiiro mannu kayi hakkono amadamino xiwameno owaantete daannohu hakku gari lexxano yine kayisa dandiinayina xisso xaano no yinayita kayinsiro danchaho. Kuni haaru sirchino tenne gobba ee daasi gatta yine dammannanni konni manni konni manninke konni deamsho hee'ri geeshshano Kunino daanno woyte bashonni roore huluullo noota kayisa dandiinanni yinannita ledateeti. Ishshi atino kayisittonte gede kuni dhibbi seeda yanna dagate giddo keeshshasinni kae wolu haaru sirchi kalaqaminona kuni kalaqaminohu haaru sirchi iillishawo gawajjonnino ikko taraawosi bikkinni albihunni maricho baxxawo yaannore haransine kayinsummoro. Kuni haaru kovidi sirchinna albiidi kovidi sirchi badooshshinsanna mimmito lawaari maati yine kayinsiro danchaho yee hedeemmo. Albaano babbaxxewo garinni mashalaqqe iillinshanni keeshshinoommona wona kayisummonte gedeno xa haaru sirchi anfoyihu taraawosi doogo mittete. Taraawa doogo basho koye kaatu yaate shamu kaati afuunni ikko sanote hanxishshi'neenna buunseennanna woy coyi'nanna tenne yannara fulaahunniiti wolu mannira vayirese haa're sa''a dandaanno. Mito woyte kayinni mitore kikkinsoyihunni abbine ka'ne sanu afoo kinsayiha ikkiro hakkaa qole xisso tini vayirese tini hakkaa taraabbawo gede kayinsoommona xaa sirchino taraawahu tenne doogonniiti. Gargarooshsheho yine worranni doogono mittete wole xaa geya iillinoyiti wole doogga dino. Kayi badooshshinsa maati? Taraawate rankeeti yaate lamente mereero yaate la'nummorona xaa sirchi bashoonni la'nummoro heewisiinsummoro mitte sayikki anga yineemmo woyte sajjoo xibbu anga iske lamalawo xibbu anga woy mitte sayikkihunni lame sayikki geeshsha basho taraawaanni roore lexxe taraawaa yaate. Togo yaano mayyaate basho xa lawishshaho albihu mittu manchira taraawa yineemmoha ikkiro kuni kayinni mitto sayikkihunni yaate. Xa lawishshaho sasu manni hee'riro basho mittu manchira tareessaha ikkiro kuni saseho tareessate kaayyo no yaate mittu garina. Tenneeti yaate mitto sayikkihunni lame sayikkihu anga woy sajjoo lamalawo anga xibbunni hakkeeshsha taraawate injo noo gedeeti babbaxxewo mashalaqqe fulte leeltawo. Kunino kayinni xaphi yino coye dikkino yaate. Xa haaro la'nanni hee'noonniha ikkino daafira mite mite gobbara xiinxallono fulate gana anje anje yannara ikkino daafiranna haaru sirchi duuchare xiinxallaawe goofinokki daafira xa anfoyihunni wona yuummo gede taraawate rankeeti bashohunni baxxitawo yinannitaati. Xaa geeshsha noohu wolere baxxewore anfoyiri dino yinannitaati. Kuni leellishahu taraawate injo rakke rakke taraabbaha ikkiro Lowo manni amadami kiiro lowo manni lubbamate kaayyo albaannino Koovidi sirchira noote xa isi konnihura roortaata leellishanno. Tennerano xawu woy maaxaminokkire yine hendeemmohu tenne wona haaru sirchi leelli gobbara may ikkanno yineemmota laa danchate. Lawishshaho Debub Afrika kayisa dandiinanni, wona yinummota Ingilizeno kayisa dandiinannina tini gobbuwara roso fannoyiha galagalcho cunfanni gede hodhishsha basho fajjinoha agure raa yinanni gede, sagalete mine fannoha konne cunfanni gedenna babbaxxinore basho shiimare laalassinoha woyi agurroyiha lollonginsoyiha hakkoye kaajjinshanni hee'noonni gedeereeti xaa yannara leellanni noohuna. Tenne gobbarano barru amadama manninna reyanno manni lexxanno. Awuroppu gobba xaa yannara la'neemmo gede reyono hakkuyi garinni lexxitanno. Amadama mannino lexxanno. Ameeriku gobbano kayisa dandiineemmona konni garinni lexxanno. Kuni sirchi abbano kaimaati yine adha dandiinayina tenneeti nooti yaate badooshshunna mittimma. Ishshi wole widoonni xaphi assine kayinsanni woyte wona mitte dirra aleenni kuni dhibbi gobbankerano leelle keeshshino Sidaami qoqqowi gede noona Sa'u yanna giddo loosaminoha gargarooshshu looso haransine kayinsummoro maricho loonsanni keeshshini yaanno? Gargarooshshu looso la'niro gobbate deerrinnino ninke deerrinnino maa loonsi yinanniti dancha labbaae. Umo tini xisso daggu woyte mittu garinni mannu dancha hedo amadinotino no, sorote hedono amadinoti no umo yaate balanxe dagoomu mereero noore kayinse dangummoro danchaho yeetina. Dagoomu deerrinni tini xisso umo dagguro manna baalanka amadde manna baalanka shite hadhawo gede asseeti mannu lainohu. Mittu garinni togoo hedo giddora easinni waajje gargarooshshu loosira illacha tuge umosi agadhaa gede assitino. Mittu gari kayinni sorote amadooshsheeti woyi sorote hedooti yine hendayihu xisso tini baala amadduha shitaata di''ikkitino. Umo ka'iichonni wole gobbara kalaqantu woytenni amaddino giddo quuxxote ea manni giddo hakkuu manni giddooti shitaa keeshshitino yineeta dattee kayisate. Mittu garinnino xaano xisso tini dagguro baalanka amadduro baalunkura malaate leellishshaa gedeno assine la'noyiti sorote yaate. Baalunkun amadamino gede malaate dileellishaa. Ninke qoqqowirano noore la'nummo xaa geeshsha noore kayinsummoro honsayina mitte anga xibbunni konne malaatta dileellishshinote yine kayisa danchatena. Kuni honse anga callate xibbunni malaatta leellishshinote xaa geya buuxo assinoyi manni giddo roorenkanni xa kayinni koye fayyimmate owaante uyinanni basera malaate leellishino manni maraawa hakko haa'noyi manni lexxaa lexxaa dayi ikkinnina basho roorenkanni honsayina shoole anga malaate dileellishshinote albaanni xa yaa kayinni dirra dirra daanni no malaatta leellisha mannira illacha tunge loonsanni hee'noonni daafirana tini soro mitte garinni xa gargarooshshu adhineemmo loosira umise dilaala fultino gari noona gargarooshsheho maa loossinannita umo balanxe ka'ne mannu kuni dhibbu egenno afiraa gede hegersaa gede umosi hiitto asse gargadhaa gede dhibbu hiitto ikke taraawaa ikkewo gede yinannita babbaxxitewo doogonni babbaxxitewo hayyonni mannaho mashalaqqe iillishate mannu rosicho adhaa gede assate mannu tenne gargarooshshu doogga loosu aana hosiisaa gede assateeti wo'naallohu. Kunino lowore loosewo yine kayisa dandiinanni. Baadiyyete mannu sagale wi'laawa siwiilu sayine qishaakki gede ado mitte qaamakki gede leemmichote qaamaa gede dikko fafinse beenke ofoshshiinshayi gede quchummate mannu mine keeshshaa gede looso mine ofolline loonsayi gede kuri kuri assateeti wo'naallohuna loworeeti loosaminohu yine kayisa dandiinanni. Kuni shiimmaaddure kayisa dandiineemmoreeti. Mootimmate gede kayinni tenne keentanna tenne harunsitawo ayirradu qoqqowinke pirezidaantichi marra'antawo woyi massagantawo task force uurrisatenni hakkoye task force woroonni gaamo kalaqate cinaancho gaamo kalaqatenni tini gaamo dagate kakkaooshshe loosatenni dagate xaadooshshe mashalaqqe iillishatenni babbaxxeyowa manna kakkayisatenni woxe woyi womaashsha gamba assatenni womaashsha hakkoye dayinoha gashshinayi hayyo kalaqatenni hakkoye hasaawatenni kuri kuri loosateeti lowore loonsoyi yine kayisa dandiinanni. Hakkii saeno gobbate deerrinni lallawu fulino konne lallawa harunsite kae loosu aana hosiissawo gaamo yine konne ayirradu qoqqowu pirezidaantichi woroonni higge tini cinaanna komita uurrite hakkoye loossa loossa keeshshite hakku garinni lamalate giddo mitte higge xaadde tenne loossa keenta hadhaa gede assine qoqqowu deerrinni ninkewa fayyimmate biiro gedeno tewo geeshshano uurrano hoogiro mereershu no yaate tenne danote xisso harunsa mereershi yaate emergency operation center yineenna yaate ninkenni massagamahuna tewo geeshsha xa haraalla no disufino tini fayya uurriteewokki geeshsha sufaaho kuni yaatena lamalate giddo sambatu barra calla agurranna leenka barra soodo soodo yaa xaande mayi gali mayi ikki maa adhineemmo qaafo yinayire hakko woro woroonni hasaambayi ha'nayire hakkoye mereersha kalaqatenni hakku mereershira hasiisa interneete duuchare gobbate deerri mashalaqqe soorri'nayiwa wonshate ogeeyye hatteera babbaxxewo base abbate hananfe loworeeti loonsoyihu yine kayisa dandiinanni. Eela woraddateno hakku garinni rakke dawaro qoltaa gaamo uurrisatenna kaajjishate ledo amadisiinse fayyimmate owaante mine mannu xissame kae daye qarramaakki gede sagalete injo ogeeyye qajeelsatenni owaantete base daddalaanote wiinnino mitu uminsa kakkaooshshinni konne mine uytaa gede haarate konne minensa fajjitaa gede assate fajjitewo mine owaante lawaa gede assine shiimare kikkinse loosate loworeeti loonsoyihu kuri kuri duuchare kayisa dandiinayino. Kuri baalanka wona cinaanna komite loossaano yuummoha fayyimmate biirono loossaa yuummoha ela woraduno fayyimmate tantano loossaa baalanka konne gamba assine loosateeti wo'naalloyihu. Miidiyu widoonnino yaa daga eeli woradu geeshsha ki'neno ge loossina affininte sayissinano affinintena konni widoonnino miidiyuno lowo qeechaati fulaa keeshshihu xaa geeshshano fulaano tenne loossa baalanta mitteenni loonseenna daggaa dano ajjewo yineeti adhineemmohuna Togooreeti loonsoyihu yine kayisa dandiinanni. Xaphi assate geeshshira gashshootu woy mootimma mootimmate gede loossewori no, dagoomu dagoomu gari loosewohu no. Amma'note mini wona kayinsummonte gede cufameenna tennera amma'note uurrinsha massagganno mannino uminsa qaafo adhe baalunku huuccattote geeshsha gobbate huuccinanni geeshsha tennera mannu gaado gaadaa gede assate geeshsha loworeeti assinohu yine kayisa dandiinanni, togooreeti assinohu. Ishi wole widoonni yaw haammata looso loonseenna daga tini xisso kalaqantu yannara qorophote deerrinnino ikko hala'lado beeqqo assatenni yinoyire macciishshatenni maakse horonsi'ratenni kayise wole anga yanna yannante hayishshi'ratenni jawa kakkao kalaqqinona tini kakkao kayinni tini soorro suffe dileeltanno xaa yannarana dagate mereero deamme leeltannona tenne gargarateno xa maricho assinanni hee'noonni yaannohano mitte amadisiinse kayinso. Wonano kayinsummonte gede dagoomu mereero xaa yannara mayi leellanno yinayita kayisa danchate. Xaa yannara ninkera huluullo noonke lowo geeshsha woy yaandeemmo. Mittu gari mootimmate bisi gede, layinki gari fayyimmate ogeeyyimma gede, hakkii saeennano mittu dagoomu miila ikkanke gede lowo geeshshaati huluullo noonkehu. Togo yineemmo woyteno xaa yannara kuni haaru sirchi gobbanke eiro lowo manni amadamawo kaayyo heedhanno. Mittu garinni owaante uurrinseemmonna shiqinsheemmo wolqa lowo geeshsha kaajjitinota dikkitino. Tenne assateno lowori xa'mamaha ikkino daafira lowori tayinse ha'neemmoha dikkino. Ninke gobba gobba gobbano lowo geeshsha tennenni fonqolantanni keeshshitinota ikkitino daafirano kuni haaru sirchi tenne deamme giddo daannoha ikkiro lowo daafuri hee'ranno yine waajjineemmo. Kuni haaru sirchino lowo manna rahe amadatenna hakku lowo manni amadaminohu giddo basho garinni lubbamate woy gawajjamate kaayyo heedhanno yinanniti tini lowo geya ninkera yaaddote. Dagoomu tenne afe ikkewore umisi qeecha fula yine agarranni hakkura loonseemmo loosi noo gede mitte haaru sirchi daate huluullonke. Layinkiti huluullonke wona dagoomu seeda yanna kuni xisso adhitewo daafira daafurewo lowore loose kae lowore asse kae tini xisso ba'a hooggeenna caaccaawe reyanno reyannona gataawo gataana yee kae cee'mate widira woy daafurate widiraati leellishaano tini taala hasiissanno yineeti adhineemmohu. Wole widoonni tennera qorqortaa kifilla no, qorqortaa mootimmate akaale no. Konne mannu gargarooshshu looso loosu aana hosiisaa gede harunsitaa bissa no. Tini bissano Lowore alba loossu gedensaanni xaa yannara hakku garinni harunsitanni nooha dikkanno. Mito yannara koye tiraafikete poolise qooxeessira calla kaameelu ha'nanni woyte hodhishshaho maaske wodhitinikki dadhinanni yite hattoore harunsitaata hatto hattooreeti la'neemmohu. Ikkinni woy mito woyte qooxeessu ga'labborano wolere yine ka'ne koye hadha hodhishshu akkawaawe hashsha assinanni qaafo agurranna wolere hakkeeshsha sa'ne assinanni hee'noonni harunsinanni hee'noonni hakku gari qaafo adhinanni dino. Mito mitowano koye amma'note massagaano uminsa kakkaooshshinninna uminsa noo laooshshi gobbate ikka noore kalqete ikka noore affehunni amma'naanonna manna maga'nara daannoha fafe ofollawo gedenna maaske wodhe eaa gede assitawo kakkaooshshe aguranna lowori dileellawo yineemmota kayisateeti. Kunino lowo geeshsha huluullote yaate. Baalunku bire mitteenni kae hubbi yee kae halame loosinte gede xa hakku gari loosa hoogasi baalunku deame basho loosiranna basho yanna widira hige harasi mittu gari huluullote. Wona kayisummo woyte mittu ragi xaano mannu kittiwaateeti hedo asse hedaa noohu. Kuni kittiwaatu ninkewa iillawo yine hendeemmohu lamu agani shoolu agani geeshshaati. Iilliha ikkirono balanxe ka'ne fayyimmate ogeeyyera koye polisete minenna ga'labbote loosaa mannira togo mittee gamba yee loosaahunna reqecci yiinohu roore ayeti yinayita hattee hedote giddo worateetinna konni manniraati balanxe iillishate wo'naallayihu. Kuni mannino yaa lowoha ikkino daafira hakkeeshshi kittiwaate umosi gobbate deerrinni afi'ne ninke mannira iillishate kaayyo heedhanno. Hatte aana la'neemmota ikkitanno yaate. Xagichu mito woyte hirame daanno, mito woyte kaa'lote daannona mageeshshu daanno yinayita hoodete anfeemmo. Xaa yannara konne kittibaatira uynanni gede mageeshshi manni adha dandaanno yineemmota mittu garinni filate looso loonseemmo widira qixxaawo assa hananfanni hee'noommona albira hakku hasaambeemmohanna xaadisi'neemmoha ikkaata dagateno mashalaqqe uyneemmoha ikka daafira kuni rahe iille hasi'nanni manni baalanko konne dagooma iille yannate iilla hoogano tinino mittu gari yaa huluullo kalaqqaate. Wolu garinni Xa gobbate illacha tunge loonsanni hee'noonni poletiku hajo maati yinannitano laa danchate. Albaanni doorsha assinikkiiti keeshshinohu. Kuni doorshu giddora e'nanni woyte mannu kawa kawa yee kae bedeedama digattaa yaate. Lowo loossa heedhaa daafira mootimmate gedeno lowore loonseemmo daafira kawano kawano bedeedama digattaa. Hakka woyte illachu wolu widira higaa woyte koovidi loosi hawamaakki gede tinino yawo huluullote giddo kalaqqaanketa ikkitota kayisateeti. Tini huluullo heedhuna xa maa loonseemmo? Koroonu haaru sirchi dayina xa maa loonseemmo yinannita kayisa danchate. Gobbate deerrinni owaantayi gede maaske wodhi woy owaatatto gede woy owaateemmo gede maaske wodhi yinanni gaado gaandaati hee'noonnihu. Konni gaadira ki'neno la'inoyi yine hendeemmo, mannuno tenne mashalaqqe afi'rino yine hendeemmona gobbate noo mootimmate massagaano albaa higge fulteenna babbaxxino qoqqowira konne gaado gaandayi gede mannu konne maaske wodhe kae millisaa gede assate gaado hakku gari harinsayi hee'noyi. Tewono xa tewo ninke hee'noommo yannara baalante qoqqowu giddo rosu minnara rosaano maaske wodhitawo gadadishshi aana konne gaado assinayi hee'noyi. Ninkeno konnira beeqqaano ikkineemmo gari noona. Ninke qoqqowi deerrino tewo mittu rosi mine konne gaado harisate looso loonsaraati. Togo yeemmo woyte illacha tunge loonseemmo uurrinshuwa no yaate konni gedensaanni gargarooshshu doogo loossa giddo mitte maaske wodhate. Maaske wodha mayiraati yaanno haranchu kayisate geeshshira mittu manchi gamba yiino woyim 2 meetire woroo gamba yiino yineemmo woyte 15 daqiiqi ale 2 meetire woroonni gamba yee ofolliro, hariro, uurriro tini gamba yiino yinannite yaate. Xeertinye dagadhino yinannite yaate. 15 daqiiqi ale 2 meetire woroonni uurriro, ledo ofolliro, ledo hakku gari gamba yee hariro yaw gamba yaate woyim xeertinye dagadhino yine gante la'nayina. Tenne ledo amadisiisame maaske uyitawo horo xawo yaate mittu garinni. Mannu coyi'raa woyte, buusaa woyte, nanxishshiraa woyte mannu afiinni kawiinni kaatu fulaahu konneeti yaa daafaahu woyim xisso tenne tareessaahuna maaske tenne lamunku manni woy buusaahu woy hanxishshiraahu woy coyi'raahu fulaahunni hatte yannara maaske lamunku wodhiha ikkiro mimmituwa sa''ate kaayyo lowo geeshsha ajatena. Tennera xaa yannara gaado rosu mine tiyo xa mayira harinsayi yinayita kawaa qolle shiimuri kayisate geeshshiraatina. Mittu gari rosu mini rosu mineeti. Rosu mini mannu rosaawaati. Rosaanono rossaawaati, mannuno egenno adhaawaati yaate. Tini maaske wona yuummonte gede tenne dhaaddote gamba yaanno manna hattee xeertinya agadhaakki mannira lowo kaayyo afidhino. Dhibbu mimmituwa sa''aakki gede assate kaayyona. Rosu mini rosu mine ikki geeshsha rosicho adhinayiwaati yaate, egenno kalaqi'nayiwaati yaate. Ikkewore meessirano mini mannirano hakkiinni rosaano lowore haadhe dandaa dandiitanno. Sidaamu giddono la'nummoro mitte bixxile 2 miiliine ale higgewo rosaano xaa yannara rosu mine noota hendayina aja ajeenna kayinni 2 sase kifile ale ikkewo manni tenne kaayyora beeqqaano ikkaha ikkiro annuwano masse rosiisawo quchummateno hakku gari hare konne egenno aanno uminsarano xisso tenne gargadhaa yinannita mittu gari la'neeti konne rosu mine xaa yannara gaado assinanni hee'noonnihuna. Konni ka'ira xa gatewo maajo agani geeshsha roorenkanni eello agani geeshsha loonseemmo loossaati xa hende loosu giddo e'ne gobbate deerrino ninke deerrino loonsanni hee'noommohu. Maaskete ledo amadisiisaminohura wona kayisummonte gede qoqqowu deerrinni baalanti woradda noowa konni ka'a ki'newa maaske wodhinokkihu owaante adhaakki gede owaante aannokki gede yinannita yaa sokko gashshootu gede sayinsoyi. Qoqqowu deerrino hakku garinni konne baalunku halame looso yinannita yaa qoqqowu deerri kulloyi yaate. Tewono ninke konne hasaawa assineemmo woyte tenne hedote giddo worre ikkinota hegersa danchate yineemmota kayisateeti. Tewo hajubba ledono kayinse konni ka'a rosu minenna jajjabba rosu kolleejjuwa uurrinshuwa yuniversite ikka dandaa kolleejjuwa tini aja ajeenna daannoha maaziyu woyim dotteessu agani geeshsha 100% rosaano baalanti maaske wodhite leellate gadadishshi noota mittu garinni kayisateeti. Tennera gadisaahuno alba biddisu fulehu no. Kunni biddissi garinni mannu gobbara fulaa woyte maaske wodhikki fula hoolloyita ikkitino gede konnira woraana Konni kaiminni xisso xaano tini haaro dagganno daafira tenne gargadhateno rosaano mittu garinni rosu mini illacha tungoha ikkinota kayisateeti. Wole garaanni mannu hubbe hee'raawa woy loosaawa lawishshaho dikko kayisa dandiinanni, amma'note mine kayisa dandiinanni, industire paarke kayisa dandiinanni, no kuri qaaqquullu woy jajjabbu manni keeshshawo baseno ikkara dandiitanno. Usuru mine woy seeru seejjo mineno kayisa dandiinanni. Kuri kuri xaa yannara xisso rakke taraabba dandiitaa yinanniha ikkinohura illacha tunge konnira mannu maaske wodhaa gede assinanni bassa giddo mittete. Quchummanna hatto hattoowi owaante adhinanni base baala koye mannu duuchu daye hubbe lawishshaho fayyimmate uurrinsha kayisa dandiinanni, baanke kayisa dandiinanni, daddalu base kayisa dandiinanni, duuchu manni mitteege daye owaante adhaa bassa hattee baalante kurino illacha tunge loonsanniho. Aja ajeenna kona dotteessu agani geeshsha rosaano baalanti maaske wodhiteota assate mixooti noohuna tewo gaadi illachino konne assate tewo kaima ikka yineemmotanna hoodete baalante qoqqowinke noo rosi minnara kuni gaadi haraa gedenna rosaano konni ka'a maaske wodhiteokkiti rosu mine mara dandiitakkitanna hakkoye assahuno xa'mamaata yaa higgete worroyiri no yaate hakkoyena hakkoye assinanni loosooti loonsara hakku gari loonsanni hee'noommo. Mittu gari gobbate qoqqowu deerrino gobbate deerrino maaske wodhikki agilgiloote mannu adhaakki gedenna aannokki gede hakku gari sayinsoyi higgeno no mittu gari higgeteno daggafaminoha ikkino daafira kuni xa'mamooshshu noota kayisateeti. Layinki garinni dirosu mine callaati tukurete assine loonsayihuna ga'labbote bissanna konne harunsaa mannino ga'ara hasaawa woshshameeti noohu konne qaafadhaa gede yaate togoo hasawi leellahu hodhishshu base ikko owaante adhinanniwa ikko babbaxxewo basera togoo foonqe asse leellishaa heeriro xa'mamaa gede hakkoye xa'mamooshshu doogo biddissuno woraa ikkino daafira konni gari xa'mamaa gede konne manna woshshine qaafadha hanafaa gede assate hakkoyira konni gari loonsanni hee'noyino. Mittu garinni xa konni ka ga'labbote bissa calla qaafadhe taa dikka yaate. Fayyimma lawishshaho qorqorshu biilloonye yineenna yaate ጤናና ጤና ነክ ግብአት ቁጥጥሮች ባለስልጣን yineenna ninkewa fayyimmate biirora woshshanta umise dandiito uurrinsha no. Tini uurrinshano konni ka'a daddalu base ikkito fayyimmate uurrinsha ikkito harunsite ka'e qaafo adhita konne cufate geeshshira hadhaa gede togoore hasiisinokkiha affuro daddalu mine aye ikkino konne cufate geeshsha hadhaa gede tini mitte qaafo ikkitawo gede hakku gari daddalu minnano konne harunsite ka'e la'ansa bissanna insa qorqortaa insa harunsita kifilara qaafo adhitaa gede assate looso konni garinni halamme konni garira dangaa hee'noonni. Gobbate deerrino qaafo adhe konne asse yinayira sayinsoyiri noo daafira konni garinni worroyino. Kunino wona yineemmo woyte mannu gargarooshsheho kageya rosicho uyinoyi kageya yinoyi lowore assa dandiinokki daafira albira kuri taashshate yine assinanni loossa giddo mittete. Mittu gari xaano base basete geeshsha ha'ne la'ano mittete. Mittu garino xaano qoqqowoho noo baalante biirora ayirradu pirezidaantichu biironni borro fultino yaate konne ki'ne ki'ne mineno ki'ne harunsitinanni uurrinshuwarano baalanta konne owaante adhara daanno manni maaske wodhe owaante adhaa gede inna owaante aanno mannino maaske wodhe kae konni garinni owaante aanno gede yitaa hajajo hakku garinni konne wona biddisa yuummo ledo amadde hakku gari borreessante xaa yannara konne yineemmo biiro baalantera iillitano. Hatti biirono woro woroseenni nooha woro noose uurrinsha baalanta harunsite konne gari qaafo adhitaa gede la''atenna harunsate gadadi noonsa gede biddisu aana woraminoha ikkino daafira konni gari waance ka'ne konne baalanka looso loonsummoro mittu garinni maaske wodhatenni xisso lowo geya gargadha dandiinanni. Maaske wodha calla konne xisso gargartaata nafa ikkiha ikkiro roore yanna kayinni gumaame ikkino coye maaske assa dandiitaata mittu gari ammananna adha danchatena konni gari loonsanni hee'noonni. Anga hayishshirateno wona yeemmo looso kawaa qolle ledo kakkayinsanni ikkawo xeertinye dandiiniro agadhinanni hoongiro maaske wodhate anga hayishshiratenni gobbara fullayi woyte konni gari millisa hasiissana tenneeti loonsanni hee'noonniti. Albirano konne ellu agani geeshsha loonseemmo loossa xa mittu agani giddo konne kakkayisatenna loosu giddora e'nanni gede assate hakku gedensaanni hakkoye dayino guma sufisiisate looso loonsanni gede hakku gari qixxaawo assinanni hee'noonni loonsanni hee'noonni yinannita kuriuu kayisate. Faayya lowore kayinsommona jeefote sokka xaphi assite tini xisso xaano diba'eyo qoqqowinke deerrino gobbate deerrino hattono kalqete deerrino hala'lita afantaana daga tenne affe fayyimmate ogeeyye uyitawo sokka garu hosiisatenni maaske wodhatenni anga hayishshiratenni xeertinye agadhatenni dhibbunni qoropho assitawo gede sokka sayisseenna hasaawanke gumullummoro. Maa galateemmo tenne kaayyora mittu garinni dagoomu tenne xisso shota gede asse la''a digaraho yeeti ani ammaneemmo fayyimmate ogeessi gedeno mittu sidaanchi gedeno hakki saeennano mootimma tenne hajo massagaa manchi gedeno shota gede la''a dihasiissanno yeemmotaati. Ane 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 fiixi woyi ane jaali woyi ane ama woyi ane ane mini maate gawajjama hooggino daafira xisso baqqa dino Xisso digawajjitawo, xisso qara dafidhinote yine laa dihasiissawo yaate. Mitto mine reyaanno manchi wolewa reyaanno manchi ninkerano maala fiixaho yaate. Kalqete reyaanni noohuno ninkera ajishaari no. Ikkewore loosa dandaanno, ninkera ikkewore loose iso indoo lowore kaa'la dandaanno. Lowo birra umosi afi'neemmo. Kunni reyaanno hee're loose ikkewore abbaa dandaanno manniiti mito woyte afi'neemmohuna hakku garinni ninke gawajjawo gede asse la''a hooga digarawona dagoomu konni gari lae qorophote doogora illacha tuge loosa hasiissanno. Aja ajeenna maaske wodha wolere baatisiissaata dikkitino. Shiima yannaraati konne assineemmohuna dagoomu konni garinni maaske wodhatenni qeechasi fulaa gedeeti sokko'ya sayisa baxeemmo. Maaske wodhikkinni wona biddisu fajjawo gobbaanni millisaa manni hee'rirono tenne harunsita gaamono qaafo adha hanaffata anfe ka'ne hakku garinni millisa danchate. Wole widoonni mootimmate giddo tenne biddisa gumulsiinsanni gedenna harunsate looso konni ka'a kaajjine loonseemmota ikkitinota qorqortote loosono konni ka'a kaajjine loonseemmota ikkitino daafira birenku yaa babbaxxewo egenno ikkaare babbaxxewo rosicho ikkaare uunaa keeshshinoyi xa kayinni qaafote widira hinge daa hasiissanno yineemmotanna hakku gari la'neemmota agarantino heero qaafo adhina mereero rosiinsa hakku garinni ha'neemmoha ikkanno. Sayikki garinni miidiyu assano sharro danchate mereero ninke widoono miidiyu widoono murmurameworino kuri sufame taale hakku gari hara yee hedeemmo. Mitto ragaanni tenne ledo amadisiise mitte kawaanni ku'lateno sayisirate hasireemmo sokko xaa yannara qoqqowinke deerri fayyimmate biironna instituute woroonni lamalayina lamala honsayina shoole yinanniti baatooshshiweelu bilbili no. Tenne koroonu xisso daafirano ikko yannate mudditaa xisso yaate xaaddaa woyte mannu tenne bilbilu kiiro horonsire kae mashalaqqe aano adhano dandaanno yaate lamalayina lamala honsayina shoole yinanni እና tenneno mitto ragaanni ki'neno egensiissininkero danchaho. Tini harancho silkete masmari togoo yaa gobbateno noo anfoommo baalawa noona xa yaa hananfummo qooxeessi akkawaawera babbaxxewo manni bilbile kae ikkitinokki sokkono sayisanna mito woyte xonanshote giddono hattono haraari noora tenne agurre ka'ne mashalaqqe adhineemmo gederanna rosicho adhineemmo gedera ikkite horo uyitaata hakku gari anfe koovidi xisso daafira roorenkanni mashalaqqe aano adhano dandiinayita huluullo noo hattooreno kayisa dandiinayita baatooshshiweelote ikkitewo daafira hakku gari horonsira danchate yineemmota tenne lede sayisateeti. Konni garinni ayirrinyu koyissine daye sokko'ya sayisoommo daafira lowo geeshsha galateemmo. Aantete kayinni dagoominke tenne xisso daafira umisi egenno afire kae gumaamo looso looseenna xaandammora halcho'yaati. Lowo geeshsha galateemmo. Ayirradda daa''ataanonkenna harunsaanonke harunsitinanni keeshshitiniti Sidaamu miidiyu neetworkenni ki'ne bayi'litanno Sidaamu miidiyu neetworke woy SMN wosincho yaamantawo qixxaawooti. Tenne SMN wosincho yaamantawo qixxaawonni techora sai mittu diri albaanni kalqete deerrinni kalaqamino koroonu dhibbi xaa yannara noo deerranna dagate mereero leeltawo deamme daafira Sidaamu dagoomu qoqqowi dagoomu fayyimmate instituute qara dayirektere Dokter Maatte Mangashu ledo assinoommo hasaawaati. Hasaawinkewiinnino lowo rosicho adhitinoyi yine hendeemmo. Qixxaawonketi guulcho hajanna jawa sokkano tini koroonu xisso xaa yannara danase soorrite kalqete deerri hala'lita afantawo daafira qorophonna deama dihasiissawo. Qoropho halashshine rosu minnara babbaxxewo dagoomi gamba yaanno base addi addi owaante adhinanni base qoropho assate maakse wodhate xeertinye agadhate hattono yanna yannantenni anguwanke hayishshiratenni fayyimmate ogeeyye amaaltawo garinni amaalensa garuyi loosu aana hosiisatenni koroonu xissonni umonke gargadhino gobbankeno gatinso yitawoti qixxaawonke sokkaati. Harunsitinoyinke daafira wodaninni galanteemmo. Dokter Maatte Mangashiya Sidaamu dagoomu qoqqowi dagoomu fayyimmate instituute qara loosu harisaancho oottonke hala'lado mashalaqqera daa''ataanonke su'mi addinta galanteemmo.